Республикаса стадионын нуӧдӧны «Содружество» волейболын ордйысьӧмъяс ӧтиӧд номера школалӧн козинъяс вылӧ. Вермасьӧны став Россия пасьталаысь локтысь йӧз. Паськыдджыка висьталам миян водзӧ мунысь сюжетын. Гора ошкӧны спортсменъясӧс оз сӧмын болельщикъяс, но и асьныс ворсысьяс. Республикаса стадионын ордйысьӧмъяс мунӧны ӧтпырйӧ куим залын. Вермӧм вӧсна тышкасьӧны 24 котыр Россияса уна карысь. Очень классно, что к нам приезжают с разных городов. Зэв бур, мый миян дорӧ воӧны уна карысь и оз нин ӧти во. Турнирыс быд во мунӧ, традиция нин, весиг тӧдсаяс нин эмӧсь. Сыктывкарсаяс оз нин ӧти во петкӧдчыны. 2006-ӧд, 2007-ӧд воын чужлӧм котыр вермис Киров обласьтса Подосинович посёлокысь команда. Быд ворсӧм кужӧмлун сӧвмӧдӧм. Первый раз играли с ними. Медводдзаысь ворсім, кужӧмлунъяс чукӧртам. Ворсім, дерт, тані зэв бур зал, биыс бур, паныдалісны шоныда. «Содружество» волейболысь турнир Комиын мунӧ 14-ӧдысь. Водзын петкӧдчисны ӧти арлыдаяс, 10-сянь 17 арӧсӧдз спортсменъяс. Химкиысь командалӧн тренер вайӧ ассьыс спортсменъясӧс Комиӧ мӧдысь. Кольӧм во найӧ муртса эз вермыны. Уровень очень приличный, мы вот приезжаем второй год. Ми воим мӧдысь, турнирыс вына, и тайӧ ӧтувтӧ команда. Кужӧмлунъяс сетӧ, и век нин вермӧм водзӧ ставыс. Нӧшта воис Кулӧмдінысь команда. Ворсӧны Киров, Салехард, Белгород, Белӧй Холуницаысь спортсменъяс. Куим лун ордйысьӧны, квайт-кӧкъямыс ворсӧм быд лун. Я считаю, что волейбол в Республике Коми, в Сыктывкаре, очень популярная игра. Ме лыддя, мый Комиын волейбол ёна нималӧ. Унаӧн ворсӧны прӧст кадӧ, верстьӧ йӧз. Трибунаясын уна болейтысь. Ёна республикаын волейболыд сӧвмӧ. И, буракӧ, лоас нӧшта на нималанаӧн. Ӧтиӧд номера спортшколаын ӧні эм волейбол кузя юкӧн.